Hürmetli Башкортстан 24 каналы хезмәткәрләре, һеҙҙең канал аша Асҡын районы Асҡын ауылында йәшәүсе ҡәҙерле атайыбыҙ, олатайыбыҙ, ағайыбыҙ Фәтхуллин Фаухетдин Нурулла улын матур ғүмер байрамы 70 йәшлек күркәм юбилейы менән ҡотлап китергә теләйбеҙ дип башланып китә беренсе тәбрикләү хаты. 15 февраль көне беҙҙең ғәзизебеҙ 70 йәшлек күркәм юбилейын билдәләй. Фаухетдин Нурулла улы 1949 йылда Асҡын районы Ҡушкүл ауылында Нурулла Фәтхулла улы менән Нажия Фазлинур ҡыҙы ғаиләһендә беренсе бала булып донъяға ауаз һала. Кескәй генә саҡтан беҙҙең барыбыҙға ла оло ҡайғы кисергә тура килде. Атайыбыҙ 2 ҡыҙын һәм 4 улын ҡалдырып, 33 кенә йәшендә фәжиғәле рәүештә вафат булды дип яҙа барлыҡ туғандары исеменән һеңлеһе Фәғилә Нурулла ҡыҙы. Улы йөрәкле, сабыр инәйебеҙ беҙҙе 6 баланы тәрбиәләп үҫтерергә, һәр беребеҙгә белем һәм тәрбиә бирергә тырышты. Бер нигә ҡарамай үҙендә көс тапты. Өлкән бала булараҡ ағайыбыҙ инәйебеҙҙең уң ҡулы беҙҙең өсөн атай урынына ҡалған кеше булды. 12 йәшенән үк береһенән-береһе бәләкәй туғандарын ҡарау, йорт-ҡура тирәһендәге хужалыҡ эштәрен алып барыу, ағайымдың нығып бөтмәгән иңдәренә төштө. Тормош ауырлыҡтары уны сабыр, түҙемле булырға өйрәтте. Әле лә ҡул һәм тел ярҙамы менән ярҙам итеп тора беҙгә. Ағайыбыҙ әле булһа инәйебеҙҙең уң ҡулы, таянысы һәм терәге. Фаухетдин Нурулла улы хеҙмәт юлын 1968 йылда башланғыс кластар уҡытыусыһы булып башлай. 1968 йылдан 1970 йылдарға тиклем Совет армияһында хеҙмәт итә. Хеҙмәтен тултырып ҡайтҡас, Саратов ҡалаһында юғары белем алып, Асҡын эске эштәр бүлегендә өлкән тикшереүсе булып эшләй башлай һәм 20 йыл эшен дауам итә. Хеҙмәт бурысын намыҫлы үтәү дәүерендә бик күп маҡтау грамоталары, миҙалдар менән бүләкләнә. Хаҡлы ялға сыҡҡас, Яҡутов исемендәге колхозда етәксе булып һайлана һәм ҙур уңыштарға ирешеп, үҙен яуаплы етәксе итеп күрһәтте. 1995 йылда Дәүләт Йыйылышы ҡоролтайына закондар сығарыу палатаһына депутат итеп һайлана. 4 йыл дауамында үҙенә йөкмәтелгән бурысты намыҫ менән башҡара. Әлеге ваҡытта ул күптәнге хыялын тормошҡа ашырып, фермер хужалығында йылҡы малын үрсетә. Еңгәбеҙ Мөсәллимә Әмир ҡыҙы менән бергәләп 2 балаларына Адик менән Лилиәгә ғүмер бүләк итеп, юғары белем биреп, ҙур тормош юлына аяҡ баҫтырҙылар. Улар икеһе лә аталары юлынан китеп, уңышлы эшләп йөрөйҙәр. Мөсәллиә еңгә тип өндәшмәйбеҙ уға. Ул беҙҙең өсөн апай. Уңған, аҡыллы, ғүмерен география фән уҡытыуға бағышлап, әлеге ваҡытта хаҡлы ялда булыуына ҡарамаҫтан, уҡытыусыларына, уҡыусыларына ярҙам итеп тора. Беҙҙең барыбыҙҙы ла йылмайып, һый-хөрмәт күрһәтеп, өгөт-нәсихәттәр биреп, ҡаршы алып, оҙатып ҡалалар улар. Бөгөнгө көндә хөрмәтле кешеләребеҙ 4 йән-йәнсәренә һөйөнөп, шатланып йәшәйҙәр. Хөрмәтле тормош иптәшем, атайыбыҙ, ағайыбыҙ, олатайыбыҙ дип өндәшәләр Фаухетдин Нурулла улына яҡындары. Һалҡын ҡыштарҙа йәм өҫтәргә теләгәндәй, тәбиғәттең шундай матур бер миҙгелендә 70 йыл элек донъяға килеп, һин барлыҡ яҡындарыңды ла һөйөндөргәнһең. Бөгөн дә һин ҡәҙерле кешебеҙ. Үҙеңдең тирә-яғыңдағы кешеләргә шатлыҡ өләшеп йәшәйһең. Олоһона ла, кесеһенә лә һин кешелекле һәм игелекле, абруйлы шәхес. Шуға ла һин ауылыбыҙҙа ғына түгел, районыбыҙҙа һәм республикабыҙҙа оло ихтирам яулағанһың. Алдағы ғүмер юлдарыңды шулай уҡ һау-сәләмәт, күтәренке кәйеф һәм беҙҙең барыбыҙ менән бергәләп, бәхетле көндәргә үткәргә ятһын һөйөклө һәм һөйкөмлө кешебеҙ. Һиңә оҙон ғүмер һәм бәхетле ҡартлыҡ теләйбеҙ. Сабыр да һин, ябай кешелекле. Ҡылған эшең бары изгелек. Шатлыҡта ғына үтһен һинең көндәр, бәхеттәрең булһын ғүмерлек. Юлдарыңда кәртә осраһа ла, тәрән упҡындарға юлыҡма. Һәр ваҡыт һиңә ярҙамға килерҙәй, тормош иптәшең, балаларың, туғандарың барын онотма. Иң изге теләктәрен һеҙгә 93 йәшлек әсәйегеҙ, тормош иптәшегеҙ, балаларығыҙ, ейәндәрегеҙ һәм Асҡын, Ҡаракүл ауылдарында, Төмән өлкәһендә, Татарстан Республикаһында, Мәскәү һәм Санкт-Петербург ҡалаһында йәшәүсе барлыҡ туғандарығыҙ еткерә. Улар һеҙҙең өсөн матур йырҙа һайлаған.
Таңнар сүйіп уятты да, түннер мұңы қошып кеттілер. Маңайыма йыллар бір-бір артылы, Күйіп шигун шиттілер. Кіші бәхітінен күніләшмеймін, Кіші қойғысынан күлмеймін. Күзін шешек атқан ағаш көрсем, Яз келген деп шаулап ермеймін. Таңнарның да түніге әйленгенін, Уақытта бетінді аңларға. Тек хаманында бала шақтағыдай, Мен ұшанам әлі таңнарға. Кіші бәхітінен күніләшмеймін, Кіші қойғысынан күлмеймін. Күзін шешек атқан ағаш көрсем, Яз келген деп шаулап ермеймін. Жырларымны дұға етіп, Таң нұрына түріп таратам. Мені бет яқташ сірдіш мұңдашларым, Ихлас сүйу білен яратам. Кіші бәхетінен күніләшмеймін, Кіші қойғысынан күлмеймін. Күзін шешек атқан ағаш көрсем, Яз келген деп шаулап ермеймін. Кіші бәхітінен күніләшмеймін, Кіші қойғысынан күлмеймін. Күзін шешек атқан ағаш көрсем, Яз келген деп шаулап ермеймін. Күзін шешек атқан ағаш көрсем, Яз келген деп шаулап